Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 7 tarík Agost 2024, buidbaror hóbor. ARC News hóboror surhí. Arkanor Mondu cóorot Mog bagir hámla, beca Rohingyar cóhid. Butidong cóorot asé dé Mog ókkolóre dóriyoré gereftari gorér hoiyé endilla Rohingyar dhai ókkolé. Arkanor zobinor bútore nizor koumoré nize hótom gorér hoiyé Min Aung Hlainge. Bidecór hóbor. Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasina decóre eri giyói India. Hóboror tofsil. Arkanor zobinor Mondu cóoror mazé Mog bagir torofóttun ehóno thaimor mazé zobordos hámla gorí aiyér dé, ibár mazé Rohingya musolmanor farar mazé din bodin hámla gorédde, ibár mazé becá-becí Rohingya musolman ókkol cóhid ói zargói dé yó asé. Arkanor Mondu cóoror mazé 5 taríkottú 6 taríkor hálotor mazé military council loiyóre Mog bagi loiyóre zobordos larái ói aiyér dé, ibár mazé Mog bagir torofóttun Rohingyar fara begaror mazé boro hátiyar ókkol maredde, ibár mazé yó becá-becí Rohingya ókkol cóhid ói zargói dé, enanoddo 24 góntar bútore becá-becí Rohingya ókkol Arkanor zobinor uottún Mog bagiye fúrai felaiyé dé, enanoddo Mondu cóoror Rohingya ókkol oinno zagar mazé zaibolla buli kucíc gorédde thaimor mazé Mog bagir torofóttun hámla goijjé dé, ibár mazé 200 foijjonto Rohingya musolman cóhid óiye dé, enanore Mondu cóorottún hóboror mazé leikké dé mozin zana zadde yó asé. Endilla Arkanor zobinor Rohingyar bútore Foiyazi farar manúic, Cuezar manúic, Monni farar manúic, Lata farar manúic, oddo Sidda farar manúic ókkol Bangladecór címat aiyóre Bangladecór ekule faraibólla kucíc gorédde thaimor mazé military oddo Mog bagi loi larái óiye dé, ibár mazé Mog bagir torofóttun boro hátiyar ókkol oddo drone ókkol loiyóre hámla goijjé dé, ibár mazé 5 taríkottú 6 taríkor hálotor mazé 200 foijjonto Rohingya musolman mara giyé dé, enanore report fa giyé dé yó asé. Arkanor zobinor uore ehóno thaimor mazé Rohingya musolman ókkolóre din bodin hámla gorí aiyér dé, ibár mazé becbák Rohingya ókkol Arkanor zobinor uottún fúrai felaibólla buli Mog bagir torofóttun kucíc gorí aiyér dé, ibár mazé becá-becí Rohingya ókkol górbar eriyóre oinno zagar mazé zargói dé thaimor mazé Mog bagiye hámla gorédde, ibár mazé beca Rohingyar perecani óiyoré foóñiccé giyé dé yó asé. Bangladecór címat aigiyé dé becá-becí Rohingya ókkolóre yó Bangladecór hókumotor torofóttun tulí nolodde, enanolla buliyóre ehón becá-becí doriyar mazé Rohingya ókkol bácedde, enanore yó report fa giyé dé, enanor fúañti yó na Mog bagir torofóttun drone maijjé dé Rohingya zinín mori giyé, inínar mora laceré yó aijó foijjonto dohón gorí nofaredde, enanoddo ín tulíyoré farar bútore yó gólai nofaredde, ítalla buli becá-becí perecanir sáte Mondu cóoror Rohingya ókkol asé dé yó asé. Ar dhákor torofóttun Butidong cóorot asé dé Rohingya ókkolóre yó dómki di diyóre becá-becí Rohingya ókkolóre Mog bagir torofóttun dóri lizaiyóre ítarar fúañti ham gorá foribó hoiyóre yó hoódde yó asé. Yián óiye dé Mondu report. Arkanor zobinor Butidong cóoror mazé asé dé dukkíta Mogor kemor bútottun oddo Murungo táke dé, Sakma táke dé, Kúñi táke dé, endilla zagar bútore háttua kúñiyore dóri lizaiyóre mari félaiyé en hoiyóre Mogor zimmadar ókkolor torofóttun elzam lagaiyóre Nerinzara hóboror mazé lekíyore aiyér dé, enanoddo Rohingyar hátiyar dóijje dé dhai ARSA r uore elzam diyóre ehóno thaimor mazé Mog ókkolor torofóttun hóbor egaror mazé lekíyore aiyér dé, enanoddo tarár femili ddo, tarár bouain ddo, tarár fuain ókkole bisar tuar en hoiyóre ehóno thaimor mazé Nerinzara hóboror mazé lekíyore aiccé dé yó asé. Endilla Jular 29 taríkor hálotor mazé Butidong cóoror mazé zaiyóre tarár torofóttun dóri leigiyói dé en hoiyóre yó tarár torofóttun elan goríyore aiyér dé, enanoddo endilla ehóno thaimor mazé Arkanor zobinor uore hátiyar dóijje dé dhai ókkolor uore yó Mog bagir torofóttun elzam lagaiyóre ehón Arkanor Rohingya ókkolóre din bodin ocántir sáte rakíbolla buliyóre kucíc gorí aiyér dé, enanore dahá zadde yó asé. Endilla Butidong cóorot asé dé Rohingya musolman ókkolóre din bodin ocánti ókkol di aiyér dé thaimor mazé, ehóno thaimor mazé yó Rohingyar hátiyar dóijje dé dhai ókkolor uore elzam goríyore din bodin ocánti ókkol di aiyér dé yó asé. Yián óiye dé Butidong Nerinzara report. Arkanor zobinor uore lamba thaim foijjonto zobordós hámela gorí aiyér dé ibár máze nizor koumoré nize fúrai félar én hoiyóre militari zimmadar Min Aung Hlaing or torofóttun 5 tarík Ogost 2024-or hálotor máze boiçókot mocora goijjé dé ibár máze elan goríyore aiccé dé yó asé. Ehónor thaimor máze Arkanor uttore becá-becí maramari soli aiyér dé fúañti fúañti doinor cóor ókkolor máze yó hámela ókkol Mog bagir torofóttun gorí aiyér dé ibár máze nizor koumoré nize luksanot félai félar bóliyore yó militari zimmadar Min Aung Hlaing or torofóttun elan gorí aiyér dé. Enanoddo Arkanor zobinor uore Mog hoóde ibá 90% foijjonto tákedde éçe yó nizor koumoré nize hótom gorédde enanoré buzá zar én hoiyóre militari zimmadar Min Aung Hlaing or torofóttun elan gorí aiyér dé. Enanoddo Arkanor hál háliyot din bodin ocánti lasat foóñsar goi bóliyore yó militari torofóttun elan gorí aiccé dé. Enanor fúañti ena Arkanor uttore militarir gáñthi ókkol asé dé ennore yó hámela gorí tarár torofóttun luksan gorí féladde. Enanoddo modot goré dé zaga ókkol dé hospital endilla elóm cíkkata goré dé ennore yó lutfat gorí félar bóliyore yó militarir torofóttun elan goríyore aiccé dé. Enanor fúañti ena Mog bagir torofóttun 2023 Novemboror 13 tarík lóti Rasidong cóor lótiyore endilla Nekra Songor gáñthi ókkolor uore hámela gorí aiccé bóliyore yó DMG hóboror máze leikké dé yó asé. Endilla Arkanor zobinor uore Mog bagir torofóttun tarár koumoré tará fúrai féladde enanolla bóliyore ehón hondilla musibotot foóñsar goi bóliyore yó militari zimmadar Min Aung Hlaing or torofóttun elan goríyore aiccé. Yián óiye dé DMG riport. Bidecór hóbor. Bangladecór zobinor uore lamba thaim foijjonto yunivarsiti kolejor fuain ókkole lastat lamiyore horotal gorí aiyér dé thaimor máze becá-becí fuain ókkolore Bangladecór fulic feda ókkolor torofóttun guli mari mari félaiyé dé enanolla bóli lamba thaim foijjonto Bangladecí manúic ókkol beggúne lastat lamiyore horotal goijjé dé ibár máze kamiyabir lastat foóñiccé goi én hoiyóre kolej yunivarsitir fuain ókkolor torofóttun elan goríyore aiyér dé yó asé. 5 tarík Ogost 2024-or hálotor máze Bangladecór Praim Ministar Cék Hasina Indiyar zobinor uore giyói bóliyore yó Bangladecór hóboror máze leikké dé. Enanor fúañti ena 15 bosór foijjonto Awami Lig hókumot Bangladecór zobinor uore ói aiccé dé enanolla bóli decítta becá-becí perecanit asé dé enanolla bóli ehónor thaimor máze Bangladecí manúic ókkol becá-becí cántir torof loiyóre foóñiccé goi én hoiyóre Bangladecór hókumotor kissú zimmadar ókkolor torofóttun elan gorí aiyér dé. Enanoddo Bangladecór armir zimmadar zennó mastor Wakar asé yógguar andare ehónor thaimor máze Bangladecór máze noya hókumot goríyore toitta hísafe president loiyóre zimmadari gorí aibó dé enanor yó Bangladecór armir zimmadaror torofóttun elan goríyore aiccé dé. Enanoddo lamba thaim foijjonto Bangladecí manúic ókkolor uore Awami Ligor torofóttun kolejor fuainoddo yunivarsitir fuaindor hókor marum gorí félaiyé dé enanore wafes armir torofóttun di zaibó dé enanoddo decór máze cántir torof loiyóre solai zaibó dé enanor yó armir zimmadaror torofóttun elan goríyore aiccé dé. Enanoddo BNPr lidar zena Begom Háleda Ziyar fua Tarek Rahman asé, eguar torofóttuno Bangladecí manúic ókkololla bóli becá-becí kúci zahér goríyore aiccé dé yó asé. Ehónor thaimor máze Bangladecór zobinor uore becá-becí fuain ókkolore mari félaiyé dé enanor bisaror babote yó Bangladecór armir torofóttun takitat gorí baade sáza di zaibó bóliyore yó armir cif mastor Wakar Uz Zamanor torofóttun elan goríyore aiccé dé yó asé. Lamba thaim foijjonto BNPr Begom Háleda Ziyare yó ziyólor máze Awami Ligor torofóttun gólai aijjé dé bondók banai raikké dé enanolla bóliyore yó ehónor thaimor máze Bangladecór presidentor torofóttun Begom Háleda Ziyare eri de félaibólla bóliyore elan goríyore aiccé dé yó asé. Endilla Bangladecór kolejor fuain zinin mari félaiyé dé asé, tarár hótifuronor babote dó decíttár malfottí luksan goijjé dé endinor hótifuronor babote yó armir cifor torofóttun báfa sinta gorí zar bóliyore yó hoiyé. Yián óiye dé Bangladec riport. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkole ze dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.